皆さん、こんにちは。ជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នានៅក្នុងបណ្ដាញសង្គមកូនសិស្សអ្នករៀនអនឡាញភាសាជប៉ុនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះសរសេរមានវីដេអូថ្មីមួយទៀតហើយណាអូខេវេយ្យាករណ៍មេរៀនទី18អូខេអញ្ចឹងរៀនវេយ្យាករណ៍នៅក្នុងមេរៀននេះហើយទាំងអស់គ្នាចូលទៅក្នុងសៀវភៅមេរៀនមីណាណូនីហុងកូមេរៀនទី18ណាជាមួយមេរៀនទី18ហើយមើលមេរៀនទាំងអស់នោះរួចហើយធ្វើសំណួរណាឆ្លើយធ្វើលំហាត់នៅក្នុងមេរៀនទី18អស់អូខេមានសំណួរទាំងអស់គ្នាអាច comment សួរនៅក្រោមវីដេអូនេះបានអូខេអញ្ចឹងយើងទៅទាំងអស់គ្នាទៀតណាមេរៀនទី18អត់ច្រើនទេណាតែជាការបំបែកតម្រងមួយទៀតណាមានមេរៀនបំបែកតម្រងមួយទៀតគេហៅថា G-SHOCK ចំណុចទី1 G-SHOCK ណា G-SHOCK បំបែកតម្រង G-SHOCKអរមានសាជីសូខេជាអីជីសូខេគឺជាតម្រងវចនានុក្រមណាជីសូនឹងវចនានុក្រមណាជីសូនឹងប្រែថាវចនានុក្រមខេនឹងប្រែថាតម្រងយើងធ្លាប់បំបែកតម្រងតិចខេណៃខេរួចហើយថ្ងៃនេះយើងបំបែកតម្រងជីសូខេអូខេចង់ឃើញតម្រងជីសូខេតម្រងជីសូខេជាតម្រងដែលសរសេរនៅក្នុងវចនានុក្រមហ្នឹងអូខេយើងធ្លាប់ថាកិរិយាសព្ទវាមានម៉ាស់នៅពីក្រោយតម្រងដើមណាខគីម៉ាសអ៊ីសូគីម៉ាសអ៊ីគីម៉ាសខៃម៉ាសយើងទៅឆែករកវេយ្យាករណ៍ហើយយើងទៅឆែករកកិរិយាសព្ទណាទៅឆែកកិរិយាសព្ទនៅក្នុងវចនានុក្រមគឺអត់មានអាតម្រងម៉ាស់ហ្នឹងទេគឺវាសរសេរជាតម្រងជីសូខេជាតម្រងវចនានុក្រមទាំងអស់អូខេតម្រងវចនានុក្រមគឺជាតម្រងដែលគេសរសេរនៅក្នុងវចនានុក្រមហ្នឹងសរសេរកិរិយាសព្ទនៅក្នុងវចនានុក្រមហើយអត្ថន័យអត់ប្រែប្រួលទេដូចតាម៉ាស់ដែរប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើងបំបែកទៅជាតម្រងវចនានុក្រមហើយគឺយើងអាចយកទៅបង្កើតជាប្រយោគផ្សេងផ្សេងបានដូចតិខេណៃខេអញ្ចឹងដែរណាអូខេតើការបំបែកណាតម្រងវចនានុក្រមយើងបំបែកបែបណាយើងចូលទៅរៀនទាំងអស់គ្នាអូខេដំបូងចេញពីវិកិយាសព្ទក្រុមទី1តម្រងជីសូខេក៏កាន់តែស្រួលទៀតហើយស្រួលជាងណៃខេទៀតណោះអូខេណាមានតែប្របាក់មានតែតិខេទេអូខេតិខេហើយមានមួយទៀតមានតខេតខេនិងតិខេមានថាដូចគ្នាចេះតិខេចេះតខេអូខេអញ្ចឹងក្រុមទី1បំបីតម្រងជីសូខេសិនអូខេអញ្ចឹងយើងដឹងហើយថានៅក្រុមទី1កិយាសព្ទណាក្រុមទី1ហ្នឹងនៅពីមុខម៉ាស់មានអសោស្ថិតនៅក្នុងជូអ៊ីអូខេអញ្ចឹងយើងយកអាជូអ៊ីហ្នឹងបំបែកទៅជាជូអ៊ឹព្រោះថាអ៊ីទៅជាអ៊ឹខីទៅជាខឺស៊ីទៅជាស៊ឺអញ្ចឹងទៅអូខេគាត់ទៅបំបែកឲ្យចប់ដល់លុបម៉ាស់ចេញអូខេឧទាហរណ៍ខីគីម៉ាសទៅជាខីខឺឃើញទេអ៊ីសូគីម៉ាសអ៊ីសូគឺណាអ៊ីគីម៉ាសអ៊ីគឺខៃម៉ាសខៅខៅណាយូមីម៉ាសយូមឃើញទេហើយអាម៉ាស់អាតម្រងខាងមុខនៃមិចអាក្រោយនៃអញ្ចឹងអត់ប្រែប្រួលអូខេនេះសម្រាប់ក្រុមទី1ណាងាយទេចេះក្រុមទី2ម្ដងក្រុមទី2កាន់តែស្រួលទេថាលុបម៉ាស់ចេញក្រុមទី2គេយកសាប់ក្រុមទី2យកគេយកសាប់មកលុបម៉ាស់ចេញហើយដាក់រឹកពីក្រោយចប់ឧទាហរណ៍ថាបេម៉ាស់ទៅជាថាបេរឹកណាមេម៉ាស់ទៅជាណេរឹកមីម៉ាស់ទៅជាណេរឹកណាថារីម៉ាស់ខារីរខារីម៉ាសខារីរឃើញទេថែមតារឹកពីក្រោយចប់បាត់ហើយនេះក្រុមទី2ងាយងាយមែនសាបន្តទៀតក្រុមទី3ណាយើងដឹងហើយក្រុមទី3កិរិយាសព្ទគោលមាន2គឺស៊ីម៉ាសហើយនឹងខីម៉ាសអញ្ចឹងអានឹងដូរទាំងអស់តែម្ដងស៊ីម៉ាសទៅជាសិរឹកខីម៉ាសទៅជាគឺចាំណាស់ស៊ីម៉ាសទៅជាសិរឹកខីម៉ាសទៅជាគឺហើយកិរិយាសព្ទទាំងឡាយណាដែលផ្គុំដោយស៊ីម៉ាសហើយខីម៉ាសនៅពីក្រោយដែលជាក្រុមទី3ហ្នឹងដោតាក្រោយនឹងមកដោសរឹកហើយគ្រឹកចាប់ឧទាហរណ៍ស៊ីម៉ាសដោទៅជាសរឹកខីម៉ាសណាខីម៉ាសដោទៅជាគ្រឹកគេគេយកសັບផ្សេងទៀតអានៃស៊ីម៉ាសអានៃទុកដដែលអាស៊ីម៉ាសដាក់សរឹកទៅណាអានៃសរឹកណាបេងជូស៊ីម៉ាសបេងជូទុកដដែលស៊ីម៉ាសទៅជាសរឹកបេងជូសរឹកគេសរេតេខីម៉ាសសរេតេទុកដដែលខីម៉ាសទៅជាគ្រឹកសរេតេគ្រឹកឃើញទេអូខេអញ្ចឹងការបំបែកណាជីសូខេតម្រងជីសូខេគឺងាយស្រួលបំផុតអូខេហើយណាអត់ចាំណាមានថាអត់តន់ទេ stop video ទៅកុំមើលម្ដងហើយម្ដងទៀតណាអូខេចំណុចទី2ដែលយើងត្រូវរៀនណាឡើយហ្នឹងណាអូខេយើងបំបែក
tùm rong vạch chân nó cầm bán hơi à lời dừng dốc tùm rong vạch chân nó cầm màu bằng cá chia và dốc nè và dốc xinh xinh tiệt u tư hoa và dốc lại nè nè anh ấy tùm rong vạch chân nó cầm với sma nâng niềm này nè kể kể chân dừng đạn niếm gã đê kì rứ rứ cò tùm rong nè kê giả sạp dị xô kê tùm rong vạch chân nó cầm nâng đạc cổ tộc máu gã đê kì rứ. Ok, dương mơ niêm gã đê kì rứ phải thật ai đê kì mát là ai thừa vầy mùi nhé. Ok, ai thừa vầy mùi niêm nâng mình đã sang niêm nâng mẹn tộc miền tu mẹn cái ấy thì niêm nâng cứ chỉ biết tình lại ná đây để ai đạc đê kì rứ nâng đạc đê kì rứ nâng thật ai tự bàn thỏa như hông gô gã như hông gô niêm như hông gô gã đê kì rứ ai ai như vậy ai chê nhá chê phía xa chỉ bọn ở trường tử bởi thật sport sport sự cả đi kiểu ai lên thì là bàn ở trường tử chẳng á niêm đại tiện thông thì nâng đại dương dễ tới xăm tiện thông nâng kỳ la ski ski cả đi kiểu được ở trường tử này từ tạ cả đi kiểu được trường tử ai chơi mà chẳng niêm chẳng chẳng mình cho niêm tập tu cái ấy là bao bao máu đặt cô tô đặt cả đi kiểu tệ. Ok chẳng mình đã sáng tới chạm này à anh ấy à gã nhỉ gã nó chuyện bò và sạp. Ok, nếu một cái về tơ tay trên niềm, tơ tay trên niềm, bao mình niềm có tơ tay chỉ còn sau niềm này. Chân niềm gã đi kỳ được bàn, bàn nè. Phần tay, bỏ đại kỳ ra, gã đi kỳ được bàn đi. Chân bầm, chân đại vì một cái gã bàn, kỳ ra nâng, tơ bầm bay tơ trên niềm sân, bầm bay tơ trên niềm, rưu có còn sau niềm. Bỏ niềm mùi, mùi, còn sau niềm sân, nè, còn sau niềm. Niềm còn sau niềm, tôi đi với sma kỳ, với sma niềm là mùi chân. Đâm bay vòng bay kê giá sắp ở khai tới chỉ cần sao niếm. Dương do tùm rộng chỉ số kê đã có tổ máu. Khai tới chỉ cần sao niếm này. Kê, khai tới chỉ cần sao niếm. Sma đường niếm đã một cạc bà này. Chẳng gã đê kì mà sợ. Út hò nè. Watashiwa, chị bà nè. Watashiwa, Nihongo gã đê kì mà sợ. Watashiwa, Nihongo gã đê kì mà sợ. Kê nhé. Chẳng watashiwa. Nihong go chỉ niệm hay dùng đặt gạ bán đi kìm ấy chẳng ấy một gạ Nihong go chỉ niệm chẳng dùng ai đặt gạ đi kìm bạn nào chắc nhóm đi kìm được nước ai cũng có chết này nhóm chết phía sau Nhật Bản thấy nhé mũi tên Nhật Bản Yuki ga taksan furimashita kara này kara pro tai kara nơi bị này mình nói này kara cái này phải tập pro tai khám mục về chỉ cái sắp phải tập pro tai. Ok, tại bậc hàm mục về chữ niệm miền này thảo pi na vào na. Ok, chẳng như kỳ ga tác cứ sang. Ok, sân sẽ cụ thì đó. Ok, nè, như kỳ nè ga tác cứ sang. Tác sang phu cứ sĩ nhà nào sang tác sang cùng cái dạng. Ok, furimashita kara akara ni prai miền này pi yang prai thảo from prai thảo pi na từ na. Nè, rưu có prai thảo đòi xa tại đòi xa prai thảo đòi xa nơi pi đáy hạng mục về chỉ cái giả sạp. Ok chẳng dư kỳ gà tạc sang phù rì mái sạp gà rà cô tô xì vã cô tô xì vã nè dư ski gà ski gà đi kì mà cái ski ta lên cái là ski nè. Ok chẳng nè à khá rã ăn đại vì miền này thật bố tay ta khơi dừng phải về một mạng. Ok chẳng đôi xa tài nè đôi xa tài đôi xa tài phù rì mái cứ thật lệ bởi thật lệ ấy chẳng tài đôi xa tài bởi thật lệ chả ơn bớt lệ tràn nè à phương cử sĩ tạ cử sáng nước trai trời kì đôi xa thật bớt lệ tràn nè năm ní ski gà đi kì mà năm ní ai lấy ski bàn nè ski gà đi kì mà ai lấy ski bàn. Ok thấy nhé một gà ski trên niềm chân ai đặt gà bàn này. Ok lấy ní nè kha đồ đê nè kha đồ đê đế đào mì sụp bài nè hà ra ư cổ tổ gà hà ra ư mà nè hà ra ư mà kì dạ hà ra ư chi sổ kế bộc nung cốt tóc khai từ chỉ cần sau niệm cốt tóc các đi kim mas harai mas phải ta bằng lùi nè bằng lùi cốt tóc đã harai cốt tóc phải là ca bằng lùi cần sau niệm á ca bằng lùi chân khát bằng chỉ cạt bằng cạt dừng hồi cạt nó bị trộn cạt chứ nghe na kha đồ đệ harai cốt tóc các đi kim mas phải ta ai bằng lùi chỉ cạt nè để đứng đầu mình số bay chia ở trên tầng chắc ai bằng lưới chỉ cạp bàn đầu mình số bài cạp bằng đội cạp bàn á hà ra có tổ gác đi kỳ đứng đây chỉ cần sao nếm đây là ca bằng lưới kệ mũi tiệt nari sang vắt
nari sang va uta o utaru koto ga dekimasu. Na sang no muga ni no muga ni no muga. Ni kansam niem kla khlai, a kansam niem kla veik bok chmuoy ning poriva sap ni. Aoy ta nou muga kham muk vi, aoy ta nou muk poriva sap kham muk poriva sap ku chi kansam niem hai, na kansam niem hai. Kansam niem kla mien tae kriya sap muoy bok koto này con sao miếng khác miếng ta niềm pi chụp kia bụng nó này con sao miếng khác miền về này mà chùa pi chùa ấy đó hay miền bò và sập lần lần ok với họ ư ta ốc ư ta cô tổ này ư ta ốc ư ta cô tổ ok nhưng ư ta ốc ư ta mas về ta chuyện ư ta chấm riêng ư ta mas chuyện ư ta ốc ư ta chuyện chấm riêng ư ta ốc ư ta cô tổ ca chuyện chấm riêng hãy đặt bò sạp gác đi kì mà nhé chẳng nhưng mà nari sang và utao utao koto ga dekimasu na nari sang ne ai chiring chum ring ban mẹ nói chẳng là sang ok tạm biệt sang bằng watashi ne sensei điện sẽ cần chị hai chấp bị mi lên đi mà phải tới sensei chấp làm đặt khăn chị ở điện này nhé ok watashi no shumi watashi no shumi wa shumi wa tao mau ne niệm です. noun です. ruko watashi no shumi wa ne. jishoke ne kriya sap tumrong vachanankram jishoke bok no koto desu. Okay? Ipro watashi no shumi shumi no chamnang chumnou chet robas khnyom. Chang chamnang chumnou chet robas khnyom khang kai dak des nung mien nei tha nou mok des chea niem ruko chea konnam niem. Okay? Pantai shumi nung chamnang chumnou chet nung chbas chea niem hai nhe. Và ta xin nói xin mì và nè chấm năng chấm nốt chặt bậc nhóm cứ ai kể bản niệm kể la bản tray ai dân tử vận tay nè à xin mì ní đặt đè tầm rong đè nó cứ đặt tầm rong chỉ số kế bộ của tôi ở khai từ chừng sau niệm sẵn bạn đặt đè bạn ôi thọ nè ok và ta xin nói xin mì và ta xin nói xin mì và chấm năng chấm nốt chặt bậc nhóm nè chấm năng chấm nốt chặt nè chỗ chặt ai chỗ chặt lê à chúng mình đã hai chấm năng chấm nốt chặt nên cái bài ca nghĩa này ok và ta xin nói chúng mình và on ngã cứ để ok bao vây chỉ niệm chúng ta niệm hãy để mà bằng này và ta xin nói chúng mình và on ngã cứ để chấm năng chấm nốt chặt bậc nhóm cứ đần trầy nha nhóm chỗ chặt đần trầy chúng ta nhé chấm năng chấm nốt chặt cứ đần trầy nhé ok mục đích và ta xin nói chúng mình và thì đấy sports để sports và ta xin nói chúng mình và sports để mà chấm năng chấm nốt chặt và dưỡng cứ cấy là chấm năng chấm nốt chặt bọc nhóm cứ cấy là bần niệm mui mui chẳng hạn ấy tay và sân dương trong bọ sải thêm tìm thả châu chất đầm trây châu chất đầm trây châu chất lây đầm trây rứa gọi châu chất chiến rứa gọi châu chất snap rứa gọi châu chất mơ kế của công khán sát à nóng dương ngọt này prao phía thả ôn cả khứ mà mắt thế tớ dưỡng bọ sải bần thèm ok bọ sải bần thèm út hỏng watashi no shumi wa ne dai la chúng mang chúng nó chơi bạc nhóm ne watashi no shumi wa on ngạ cứ ne on ngạ cứ té à crop eh chẳng gì hết on ngạ cứ ok khi cứ có tôi des on ngạ cứ ok khi cứ có tôi des ok chẳng gì chẳng bỏ sai bắt ta chơi chết đần trời á chơi chết thấy cứ on ngạ cứ ok khi khi má đạp khi cứ có tôi cả đạp như thế on ngạ cứ ok khi cứ có tôi nên cần sao niệm một đề nâng phải thá ca sắp đoàn trời nâng chấm năng chấm nội chất bọc nhóm cứ ca sắp đoàn trời ok chẳng ai và ta xin nói xin mì là chấm năng chấm nội chất bọc nhóm nế bọc nhóm sports o suru koto desu sports o suru koto desu nế sports kỳ lạ chấm năng chấm nội chất nhóm cứ kỳ lạ tuần vô ở lạc tí tít o suru lên kỳ lạ koto ka ok chấm năng chấm nô chật bậc nhóm cứ ca lên cây là cây nhé ca lên cây là sports ở sự đấy phải ta lên cây là ok ta tiện đó mẹ sản thưa quý ông một tiết ma e ni nhé ma e ni hay kỳ giả sạp nhé ok kỳ giả sạp lại đi kỳ giả sạp tìm mùi nhé kỳ kỳ giả sạp hoàn nhé kỳ giả sạp tìm mùi tùm rong chi sâu kề ok tùm rong chi sâu kề nhé tùm rong chi sâu kề tùm rong bài chân năng trang nhé tí pi niêm hãy đặt nộp okay. Tí bấy pịa đây chia chùm nôn tay chùm nôn nóng chia chùm nôn về lìa tôi thầm mặt ngay bị ngay mà chăng năm bị chăng năm mà mau bị màu ok mau bị màu
dân chấm nôn bây giờ hãy dân đã mai ní hãy đã kỳ dân sắp chỉ bì mà đoàn tiên á vì miền môi cả này thì mối nếm chụp tùm lông chỉ chiều khế hãy đã mai ní hãy kỳ dân sắp chỉ bì kỳ dân sắp chỉ mối tùm lông chỉ chiều khế hãy mai ní tập mắc kỳ dân sắp chỉ bì nếm đặt nộ hãy đã mai ní kỳ dân sắp chỉ bì chấm nôn đại chỉ bây giờ hãy đã mai ní kỳ dân sắp chỉ bì kỳ dân kỳ dân sắp này kỳ dân sắp chăng prai tham ấy, nè prai tha kỳ gia sát hàng cầu nhỉ, việc ban cả lai môn khang mục này, môn khang mục, môn miền rừng ấy cả lai khang mục này, ủi thọ nè, ủi thọ, ni hòn ế, ni hòn ế, cứ rư mà cứ rư ứng kịp mà, cứ rư mà ế nhỉ, hay, ni hòn ế cứ rư mà ế nhỉ, ni hòn gỗ ố, hay, bên kyo shimashita, hay, ban rin nè, kệ, nhi hôn chụp bồn nè cứ rư ma e cứ rư kì mà cứ rư ma e phải tầm môn môn nè nhi hôn e cứ rư ma e ní phải tầm môn trai một cái nặng đi máu nè tha môn nè môn máu và tay chụp bồn môn máu cứ rư cả môn pe máu và tay chụp bồn nhi hôn có bên kia oshi mai sta khiêm ban đến phía xa chụp bồn thế rư cả nè khiêm ban đến phía xa chụp bồn môn pe máu và tay chụp bồn các bạn này ok nay rư mai ní hay nay rư mai ní chỉ số kế mai ní nè môn pe chỗ kế nay rư mai ní môn pe kế hôn nó dùng mì mắt sực ăn xíu thầy nè môn chỗ kế chấm ăn xíu thầy ok số cứ chi anh ní sum rap tum rong chỉ số kế mai ní cho ati bay nó cứ niệm tờ máu đặt nổ tờ máu mai ní nè sao bớt sân chỉ niệm dân tơ tẻ đặt nổ phần nào hãy đã mãi đi mà ok chân tệ ố à rai mà sự tệ đầy à rai mà liền ok chân sâu cứ chí à hà ca nhầm bài chân môn nhà mà hà liền đầy môn nhà mà hà liền đầy ok chân do mà khai ghi khai kỹ cả bị chôm ạ niệm biết rồi đã nó ạ tớ mà mãi đi ok sĩ đi dỗ ai cứ xa ố xe đi xì mà sự rít chậm ok khai ghi no mae ni si riyo o seri shimashita. Ok. Mon pe bichum chum ban ri cham hai ta sa. Ne? Mon pe bichum chum ban ri cham hai ta sa. Ok. Go bang, khnong ka ra nai pe vi lia ni, a lai ni, chum nôn đa chi pe vi lia. Ba san chi chum nôn pe vi lia tre ka no, tre ka no, tre ka no, eh. Ok. Chẳng, đồng quay sang vạ, đồng quay sang vạ, đồng quay sang vạ. Ni chi căng mae ni, ok, ni chỉ càng mai ni để khả khi mà sạc nhưng mà ni chỉ càng chỉ chụm nôn về với lấy pi màu ngạ hay lòng vay sang và ni chỉ càng mai ni để khả khi mà sạc lòng vay sang nè ban chạ chảnh để khả khi mà ban chạ chảnh pi màu mồn ok pi màu mồn men mồn pi màu nhỉ pi màu mồn ok e sang và ni nên mai ni hay ni ichi nên mai đứa sang khang ngay sự mai ni cứ ni ế khai đi mạch ta ế sáng cột bán tờ lọc tờ bụt tế ca bí bí khai môn ở dân tờ hay chẳng ai cho nên chẳng nhé chúm nói chi pram dân riêng bịa nế nạ khá hay đừng dễ hị hay nạ khá hay đừng dễ hị à lâu sân xây bụi dốt làm bí bịa nạ khá môn à bí ní hế chia côn kệ già tăng bí chia côn kệ già hay nạ khá phải ta mình nghi cả lâu nghe mình nghi cả lâu nghe thế nà khát nà khát mình nghĩ cả lại hay nà khát hàng cái đó biết tu tới cứ bắt để xài thế ni hôn đề vả hay ni hôn đề vả ni hôn đề vả hay nà khát nà khát ư ma ô mi rư cổ tổ cả ư ma ô mi rư cổ tổ nó còn giàu niệm mà này hay để khi mà xem ni hôn đề vả nà khát nà khát nè ư ma ô mi rư cô tô ca đi kì ma sen nà khá hàng cao chân là phải sai rồi ok ni hôn đề bá nà khá ư ma ô mi rư cô tô ca đi kì ma sen chân phải làm mệt nè ư ma nưng sẽ mi rư cô tô nưng mở mi rư mở cô tô ca chân ư ma ô mi rư cô tô ca mở ca mở ca mở sẽ ca đi kì ma sen mình ăn mở sẽ như thế tao mình nghe khơi như nè chân nơi dục bẩn nè anh ấy phải tham mình nghe vào đầu nè được có ca đại ai mơ khởi xe nó cứ mình nghỉ chắc
chứ ai phải thầm mình nghi mơ khơi mà đâu mình nghi mơ khơi này phải thầm mình nghi nơi dịp bói mình nghi mơ khơi xe thế này nơi dịp bói mình nghi ban khơi xe cùng ro nè nâng khơi xe này như hôn đề bá nà khá nà khá tư mà ô mì đưa cô tô cá đi kì mà xe nơi dịp bói mình nghi nâng khơi xe mình nghi nâng khơi xe ha mình nghi em nghi cả lại ok nà sang lại nghi ạ đề bá này đề bá chứ bói bá sát và đề ni ô ở chứ nghe nè bê khá nè bói bá sát về cùng khá nè đó đề bá này khinh đệ bạ lại ní đệ bạ đệ diện tầng hai này nè nè về miền ắt này chả ăn nè tại không nóng vía đặt bì bì cày tì tàng chẳng ở bằng hang thang rương ở vây mũi đại việt cả lại chẳng ở bằng hang nhầm bì tì tàng nơi ra cam ở phía cả lại chẳng cam mơ nè nơi về đây chỉ còn trong thành nơi chỉ còn lại trong thành nơi chỉ còn nè nơi chỉ còn nè chẳng ni hòn đệ bạ nè phải thành nơi chỉ còn nè sẽ cam một hiệp để mơ xe nơi Nhật Bản ok bên này bạn mình à vay mùi ni hôn ni bạn ok nơi Nhật Bản đá nè ni bạn thà nơi Nhật Bản đá phần thế nơi xây kê tăng nơi dư khó xây kê chế chứng ở phần hai nơi Nhật Bản chế tư ok dân xây nâng vô bê grau nè mê đi grau grau ok chứng nạc hạ vô lời nè nạc hạ ăn grau bạn đi xài nè tu tử phải xài phải thăm mình nghỉ ok xe hị mà đòn dễ hị mà đó dễ hị dễ hị dễ hị kể dễ hị nâng miền ăn tận đây bạn dày mòn dễ hị việc bằng hai nở ram tha chẳng đây sừng khầm đây sừng khầm đây đồng bằng miền hạ chất nó chẳng miền tây nó chẳng sừng khầm đây đồng bằng rứa có ca sna sông bằng hai nơi nó phải là dương sna sông nãy sna sông ok ok máu nè dễ hị chẳng là cái thua ấy mình dàng hay nâng cái đầy đồng phân bạc dương chẳng thua vầy mũi á bằng hai nơi anh chẳng dừng ra dây hịp bản với thọ dê hốc cây đồ dê hịp nế hốc cây đồ ế ích tay đế ích tay ích mà ích tay chẳng tờ nế ích mà tờ ích tay chẳng tờ kì dê hốc cây đồ ế ích tay mình đã sẵn ích tay mà nói nế ích tay mas tùm rong kì giá sạp mas kê lúc mà chênh đã tay phải thật chẳng thế ý khi mắt tẩu ý khi tái chọn tẩu thắp bên mắt nhắm thắp bên tái chọn nhắm chắc hết á dân dễ hị học cái đồ ý khi tái khi ông chọn tẩu chụp con na à học cái đồ nè dễ hị học cái đồ ý khi tái khi ông chọn tẩu học cái đồ khi ông chọn tẩu hay cả học cái đồ phần tái à dễ hị nó cứ bất thạ chọn khẳng nè bằng hai nữ thạ na nè na bằng hai nữ thạ thạ chất dương bị chua rồi dễ hị học cái đồ ý khi tái đẹp vô nhầm trong tờ hợp cái đó á chẳng dễ hi a so bi ni khi tế cơ đa sai khi mắc màu nè tế cơ đa sai nè nó bây giờ dương chơ như là sân à xong vầy mùi á nè dương pra biệt dễ hi nè tâm bây bằng hai người ta chật dương lùng bẩn dễ hi a so bi ni khi tế cơ đa sai so màu nè xong mà lên phong hãy mình là dễ hi nước mà hai người ta ô dương chồng nè dương chồng ok màu nè đã dễ hi a so bi ni khi tế cơ đa sai nè đã đáp nứng cứ do à ram thẳng giờ nó còn phân thán kê đường màu chứ dễ hí aso bini khi tê cả đã say nè xôm mặc lên trong phòng nè xôm mặc lên trong phòng dễ hí bằng hành được cá đồng phân thán đường mặc lên dễ hí nè aso bini khi tê cả đã say chẳng ai nè chứ mình đã sang nè về co mình đi đọc phần bảy ba mình chọn hai kê mình đi đọc phần bốn mình đi mà thấy chấp đi mình đi tìm thấy tới sân sân mình chấp đám mình châu khăn chị ở đi và đà chúng mình sang cầm bạc tiền cả đã say riêng với cả hai tự thu lục hạnh là không si phơi phòng hay sayonara mata